Ngayatsha uMthuli, ngabhala ngapha uMthuli wayefaka ama-Wi-Fi lamarodi konke. Samthumela ijaka sukuma phasho. Samthumela lona. Sathi Mthuli buya lesikhama sonke seZimbabwe. Thina ngobulawa sifuna ubumbulu thina. Watsha ngapha la ngapha so. Wayibona ukuthi ha kodwa by election wathi ha ingabuyela kuyamphinda. Wathi wayala wathi ha dingala omunye, dingala omunye. Sathi uzabuyela e-America kwangani wayokhulu. Lapha eZimbabwe asifuni bumbulu. We are serious about the agenda to liberate Zimbabwe. Bakhipha ama-MP baxotsha abantu eParliament. Bacabanga ukuthi thina sihamba kibe siguqile ngendaba zesikhundla. Thina sizalelanga isikhundla thina. Mina ngizalwa ngabe umama wami wayekwazi ukuthi ngizaba ngu-MP. Wayengasoze ngithi Gift Ostallos Siziba. Wayenza ngithi Honorable Siziba. Kodwa wayengithi Gift ngoba wayengakwazi.